Kardom kadokave. Pini ke jirpo longdunji motor ke chingthum nami Lumding ah. Si kopi motor ji ma nanglangdun tha. Yo, lapu. La alongsi dunji motor dei ho. Prekji agi motor nanglangdun tha. Non railway station si dolo yo. Ladak pen dampo Lumding an. Lumding nangle-etlo non ke, amotor kelong dam-i aphan dambomlo, station alongsi dolo yo. Isi alam abang ke jirpo abang railway station along, jirpo ta labang kali he. La railway station along mobile charging bi kangkok ma chetengnedet ho. Amat non jirpo aphansi ke call si, hala jirpo abangsi hala kangthum pidam, non mai long-etlo. Sitame hala Rongia kedam abang ke chelongponpedetlo. Amat lahai kerapdun lapu lapen masi derchetlo. Sitame kopai keme mobile abang ke longchetlo, hala charging, konama charging adim along abangsi longdam. Amatsi yo, non abang ke rapdun-et jat-etlo, ning samlo. Adim nangle-etlo, lahenlo yo, TVS showroom. La Lumding petrol pump adung ma. Si non abang ke motor le nanglangdun dei, kopi motor ma nanglitum non chinipo. Yo dei, bike long-et non abang ke vekbom anlo. Non Lumding pen Diphu chedambomlo, lasi bike ke kopi a-bike ma hedi. Non alongso pen te theklongpo. Ladak mo tovar abang pasangkokpo he. Vekmepi yo, arki arjulonglo bo. Yo. Nanglang dei, non alongso lote. Wuh, moje. Non dei yo la bike hedi, nangpaklangpo dei, kopi a-bike si kevan ma hedi. Lumding an dam nangset kopi non tovar alongsi dolo yo. Lasi a-bike ke yo lahenlo. Lasi non nanglang dei. You can see them riding on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. Hey, akimi kali dei. Kadokave ho chingthum dam lapu nejirpo motor kangthum dam Lumding an pondet ma hedi, lasi chingthum dam chot akimi pu kali. Muthe kosonlo, kaisa laga mera majak pu yalo. Non abang ke Diphu chedambomlo, kijuilo ayatlo pu yalo yo. Lasi jui mesen lapu nanglitum sitame juihi pulote hedi, non ke lapu nane Manja along ni tong ho lapu nat Volongkom Aji heihui nat ke four lane selam bom mat motor evek ta la-an vek me-o-edet mati di, lasi lapu jongsi vekji pulote lapu Lumding road nat le vang hon, lapu Borlangpher Langsoli-et hedi, lapu nat ke yo nature angbong si dolang non ta. Ingsamri ingsamdem lapu ke motor kachehelat ta la-an do-e. Lasi la bikers atum mene bikers atum hedi. Lapu nat vang te kevek a-feelings prekpik lang hapu pen ateng pote. Sitame over speeding abang klem nangne kadokave sitame lapen helmet abang chikover nai. Yo lapu nelitum ta helmet hini odruilo. Lasi nangli un-an le jui pusitame, ning cheparong pusitame epran si kethe lang mati di. Epran abang ayat tame che-save nangji. Lahenlo helmet abang kaiketa chikover nangji. Lapen over speeding abang klem nangne. Lahenlo. Lasi laso vlogs abang ke la-an vetpo. Mo kaprek a-vlogs along le puthot chetong thu nang di. Puthot ilitum ke chetong nangji dopik la. Lasi laso le chetong thu nang. Lasi laso video along la-an vetlo. Till then, stay safe, stay happy. Let's grow together. Kardom.